Ӟечбуресь, студиын Светлана Конникова. Тодматске элькун иворъёсын. Москваын элькун кивалтэт Россиысь но Удмуртиысь торгово-промышленной палатаос куспын инвестици но инноваци ужъёсты азинтонъя тупанкыл кутэмын. Толон Москваын Россилэн торгово-промышленной палатаяз Удмуртилэн нуналэз ортчиз. Делегациен кивалтӥз элькун тӧро Александр Соловьёв. Торгово-промышленной палатаын шаермылэн экономикаын но инвестициосын ужаны быгатонлыкъёсыныз тодматон ортчиз. Нош пырон азьын Ижысь автозаводын поттэм машинаос сылӥзы. Соос пӧлын «Лада Веста». Выль машина москвичъёслы тунсыко потӥз. Вузкаронъя но промышленностья палаталэн кивалтӥсез Сергей Катырин пусйиз: презентация котькуд инвесторлэн юанэзлы валэктон сётӥз шуыса. Удмуртиын вань кытчы уксё поныны но кинэн ужаны. Со промышленность, агропромудыс но оскымон ӧнерчиос. Удмурт парламентын элькунлэсь 2016-тӥ арлы бюджетсэ дасян уж кутскиз. Экономикаын шуг-секытъёс кылдэмен, со федерацилэн бюджетэз сямен ик одӥг арлы луоз. Нырысь-валысь чакламъёсъя, кайта доходъёс 53 миллиард манет пала люкаськозы. Расходъёслэн быдӟалазы 57 миллиардлэсь трос. Дефицит 4 миллиард 406 миллион. Коньдэтлэн ӵектосэз кылдытэмын 26 кун программаос вылэ пыкиськыса. Азьвыл аръёсы сямен ик, таиз но ужкагаз пуштросэзъя мерлыко. Кун Кенешысь депутатъёс бюджетлэсь ӵектоссэ нулевой лыдӟемен эскеризы ни. Та дырлы бюджетлэн ӵектосаз федерациысь юрттэт 5 миллиард 790 миллион манет чакламын. Но лыдпус воштӥськыны быгатоз на. Угось та вакытэ Россия бюджет бордын но уж азьланьтӥське. Элькунлэсь коньдэтсэ асьме парламентарийёс толсурлэн нырысетӥ ӝыныяз кутыны чаклало. Комиссиос ортчозы, и 9-тӥ нояброзь соос ваньмыз решениос кутозы, 9-тӥ ноябре ортчоз головной комиссия, шуом, бюджетной, кытын эскерозы. 17-тӥ ноябре чакласькомы кык президиум ортчытомы, Государственный совет и правительство. Отын ещё раз эскеромы на, и уже 24-тӥ ноябре потомы депутатъёс азе уже в первом чтении, шуом. Дэри черкогуртын выль МФЦ усьтӥськиз. Со 100-лэсь уно услугаос сётыны быгатоз. Выль учреждениез усьтонэ вуылӥз Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв. Дэри черкогуртын МФЦ 2012-тӥ арын усьтӥськиз, но отын сизьым укноос гинэ ужазы. Нош Дэри ёрос висъяське сад-бакчаослэн, нимаз коркаослэн, коттеджъёслэн трос луэменызы. Соин ик вужаз центрын черодъёс вал. Выльяз 15 укноос ужалозы. Нуналаз ог 150 адями юрттэт басьтыны быгатоз. Нимысьтыз пусйыны кулэ выль юртлэсь ӟечлыксэ. Со туала куронъёсъя лэсьтэмын. Та центр Удмуртилэн кунлык басьтэм нуналэзлы бадӟым кузьым луоз, пусйиз Александр Соловьёв. До 1 января 2016 года указом президента во всех субъектах Российской Федерации должны построены быть МФЦ. И мы эту программу тоже стараемся выполнить. Нас сегодня уже 25, осталось совсем немножко, и будет 32. Так, по-моему, задача стоит. Ижкар — Крым. 2016-тӥ арын шаерамы улӥсьёслэн Крыме табере Ижкарысь аэропортысен лобӟемзы луоз. Со сярысь ивортӥз Удмурт Элькунысь культурая но туризмъя министрлэн воштӥсез Илья Кычанов. 6-тӥ инвожоысен Ижкарысь Симферополе самолётъёс лобӟозы арняяз кык пол. Каракулиноын Кам шур вылын луэм шукырес учыръя эскерон ужъёс азьланьтӥсько. Тодады вайтомы, 12-тӥ коньывуонэ Кам шур вылын авария луиз. Ву улэ кошкиз одӥгез земснаряд, шуре кырсь вӧй но мазут сюризы. Техника шур пытсысь луо но кӧльы поттэ вал. Учырез чорыгасьёс син йылтӥзы. Соос ик вазиськизы интыысь кивалтӥсьёслы. Со нуналэ ик люкамын вал шуэрес учыръёслэсь утиськонъя комиссия. Выем баржа котыртӥ ву вылэ пазязы нимысьтыз сурет, сорбент. Со кисьтӥськем мазутлы вӧлмытыны ӧз сёты. Кызьы тодмо луиз ни, пыжлэн кузёез Камской судоходной компания. Кивалтӥсьёсыз Пермь карын пуко. Соосты авария луэм интые эшшо 1 тонна сорбент вайыны косӥзы. Та дыре земснаряд вӧзы озьы кык баржаос вуттэмын. Соосты но туннэ вуэн тырмыто. Бӧрысь ву улэ кошкизы ке, вузэ отысь кыскозы. Озьы соос сьӧразы выем пыжез но поттозы, шуо ӧнерчиос. Ужрад матысь нуналъёсы ортчоз, эскеронъёс азьланьтӥсько. Удмурт шаерамы урмон висёнэн черлам кык енотовидной пуныос шараямын. Элькунысь ветеринария управление ивортэмъя, одӥгез пуны Кез ёросысь Чурино гуртысь фермае пыре. Мукетсэ Эгра ёросысь Ключёвка гуртын кутӥзы. Озьы Кизнер черкогуртын ӟичылэн шӧез шедьтэмын вал. Куиняз ик учырын урмон висён пусъемын. Ар кутсконысен шаерамы 100-лэсь трос урмон висён пусъемын ини. Кылем арын та дырлы 64 учыр вал. Висён тужгес но трос шараяське ӟичыос пӧлын. Со сяна, бадӟым кышкытлык вайо кузётэм пуныос. Соос пӧйшуръёсын, ӟичыосын пумисько. Озьы висён гурт пудолы но, адямилы но аляны быгатэ. Висёнлэсь эмъюм ӧвӧл на, соин ик та черлэсь утиськонъя одӥгез амал — прививка пуктон, шуо ӧнерчиос. Шаерамы секыт югдур возиське шыр висёнэн черламъёсын но. Пӧлазы туж трос пӧйкылязы лябӟем муртъёс. Нырысь ик шаерын улӥсьёс чылкытлыксы сярысь уг висъясько. Мукетыз черлан учыр — нюлэскытӥ калгон, озьы ик сад-бакчаосын чылкытлыкез санэ басьтытэк ужан. Тэле потыку яке корка котырын ужаку эскериськоно, нырысь ик трос жуг-жаг люкано ӧвӧл. Ужаку киосты но бамез тузонлэсь утёно. Сиськон азьын одно ик киез миськоно, со сяна емышъёсты но улмоосты быректэм вуэн гылтыса сиёно. Вуэз но берыктытэк юыны уг яра. Гурт возёсъёсын азьланьтӥсько на пудо сиён дасян ужъёс. Та нуналъёсы кынтэм вылтӥ кукурузазэ силос гуэ тыризы Пичи Пурга ёросысь «Первый май» возёсын. Ужъёслэн мынэменызы тодматскиз Юргис Алексеев. Пичи Пурга ёросысь «Первый май» возёсын берло вить аръёсы ини кукурузазэс кынтэм вылтӥ утялто. Ӧнерчиос верамъя, озьы кукуруза умой вуэ, пудо сиён вылӥ ӟечлыко пӧрме. Туэ гужем куазь ялан зорыса улӥз ке но, «Первый май» возёсын мукет сиёнъёссы но вылӥ ӟечлыко луизы. Турынъёсты зоръёс азьын быдтылӥм, а кукурузаос тани зор берегес потӥм, и как раз вуыса вуттӥз кукуруза. Та бусыын 70 гектар кукуруза киземын. Кылемъёссэ, вазь вуисьёссэ, озьы ик трос аръем турынъёсты азьвылгес утялтӥзы ини. Ми туэ дасям ни 28 сюрс тонна сиён. Малпасько, со милям тырмоз, малы ке шуоно, милям кулэ 19 тонна сюрс. И со луоз запасэн. А пудо йырлы быдэ лыдъяно ке, кӧня ини со ещё? Со пудо йырлы быдэ луоз 30 центнерен. «Первый май» гурт предприятие кукуруза улэ висъям музъемъёссэ арысь аре йылэтэ. Туэ 920 гектар вылын кукуруза киземын вал. Кайта эшшо но будэтозы. Арысь аре кукуруза аслэсьтыз производительностьсэ. Со бӧрысен йӧл будэ скаллэсь. Вот соин турттӥськом ми будэтыны ещё кукурузаез до 1000 гектарозь. Пичи Пурга ёросын туэ кукурузаез нырысьсэ кидыслы чакласа но кизизы. 100 гектар кукуруза кисьма на ёросысь «Удмуртия» возёсын. Сое эшшо но бергес утялтозы ай. Ну, кыӵе пӧрмоз, адӟом, эксперимент лэсьтэку луо, малы ке шуоно, сыӵе кидыс басьтыны быгато ини асьме соседний Кировской областьын но, шуом ке, Татарстанын но, малпаськом, милям но со пӧрмоз дыр шуыса, соин ик тӥни со кельтэмын на. Экспериментсы удалтӥз ке, кайта тулыслы ини Пичи Пурга ёросысь гурт предприятиослэн кизьыны кукуруза кидыссы луоз. Нош кидыс улэ чаклам бусыоссэс йылэтозы. Дунтэм кидыс ваньбур поттонлы уже кутэм коньдонэз шыръяны юрттоз. Туала вакытэ та ужпум гурт предприятиос азьын сылӥсь одӥгез лэчытэз луэ. Юргис Алексеев, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Арня ӵоже пуэд висёнъёс 10 сюрслэсь ятыр улосчиосмылы паласькизы. Черламъёс пӧлын 8 сюрслэсь уноез, яке 78 процентэз, 14 аресозь пиналъёс. Эпидеми гож ортчемын 3-ысен 6 аресозь покчиос пӧлын. Роспотребнадзорлэн элькун управлениез ивортэмъя, ӵемгес шараясько аденовирусъёс, риновирусъёс но парагрипплэн вирусъёсыз. Та дырлы грипп шараямын ӧвӧл на. Гриппез алон вылысь та вакытэ шаерамы вакцинация азьланьтӥське. Нылпиос пӧлын со пумаз вуэ ни. Нош арлыдъемъёс понна вакцина шаерамы ог арня талэсь азьло вуиз. 25 сюрслэсь трос муртлы со пуктэмын ини. Ӧнерчиос озьы ик шаерамы улӥсьёслы вазисько: лемтэй энцефалитлы пумит прививка лэсьтыны курыса. Лемтэй висёнлэсь прививка пуктыны кутскиськомы сӥзьыл. Грипплэсь вакцина тоже сӥзьыл пуктӥськомы. Грипплэсь вакцина но лемтэй висёнлэсь вакцина луэ пуктыны одӥг нуналэ. Кык прививка. Кышкытлыкез нокыӵе ӧвӧл, кык прививкаез капчиен ортчо. Туннэ Эгра ёросысь шаертодонъя музейын 2 часын «Былое прошлое Игры» нимо выставка усьтӥськиз. Адӟытонэ поттэм материалъёс но экспонатъёс Эгралэсь 400 ар ӵоже улэмзэ но выльдӥськемзэ возьмато. Выставка ар ӵоже ужалоз. Таин ваньмыз. Нуналды тунсыко но пайдаё мед ортчоз. Ӟеч луэ.